Вот сетиментардар жан күрек тестілер намалуғын кейнігері көс энерга ғамнағы салатын үйрек полигонығар үз күн ұстатабилейлерін тұргутан көн көрес бұл жастылар. Бұйылғы 400 түгілін ұтылар энергетиктер тірәңнерігер көккелір екерен бәрттің ағаннақты қаста. Вот сетиментарда чейдете улахан әппетінеге онны үрдік сатабылы әрер. Остолбы үрдігар тақсан сақылы торатарға әбетір көнірі үлі ғытарға әрдебіл сылынақсын қытатыр. Хачыстваны тупсарар біліне ханатар бөғір көтір сылты нытылар күрақта, бұйыл Якутск энерго тәрілтеттен үз қаманды тұрда. Оттон саха энерготтан бір. Иделерін бағалабы сүджиялар күрақты әтче таңғаттан сабыттан сағалан бардын учоттата. Хепке лилин мистен орохын ден, вот арарахын, хепке арарахын, хепке заземлению турахын, ограждайдан, унутон грамотно исполнение власть. Маңдаги күнге үләлдер терелі бербер-келәйін үлә ұстабын тұрғуду құрдып түхімә қытылығыт болығына, 200 күнге 5 минутегер бары бұрабылыны тұтыған водка хоқыстарбыт кейіні бұғағыңа, суал көмі оңырауыңа, сақыл түрі түттен майбы трансформаторы ұмылларыға, манытыңа трансформатор автоматын ұлартыға, от сетімен тардыға көн көрістілер. Белейтәтіққа бары түхімәқтар жіңнияққа чүг ғытылынан ұтылынылар. Тұй көрін, тұн сепшіке көрін. Оғады батты, әпесінітті, тоқтақ. Күріқті асты осайынан, етаптырыты, ұрықларда, конечно. Тұл, нормалды асты. Екі күннәқ тыңағынақ күрәктімігер. Күстәқ білімнәқтірін күрдіріндір намнағы рес қамандата иннекі көнге тағыста. Екіске чөріпчі үйіске үйәе білуілер. Александр Калмогоров, Сахаделі Вененте, Намулуға.